Сыктывкарын водзӧ дзоньталӧны Орджоникидзе уличын Пушкин нима гимназия. Уджъяс мунӧны федеральнӧй программа серти. Подрядчик водзын абу кокни мог. Вежны колӧ ставсӧ, но быть кольны историческӧй стрӧйбалысь мыгӧр. Кыпӧдлӧмаӧсь сійӧс 110 во сайын. А разьӧгас стрӧитчысьяслы сюрисны архитектураын виччысьтӧмторъяс. Гусяторъяс йылысь Павел Королёв. Тайӧ стенмысь позьӧ казявны ин, кӧні водзын сулаліс пач, а нӧшта ортсӧ классӧ пыранін, мый тупкылісны кирпичӧн. И татшӧм гусяторйыс тані зэв уна. Ӧд стрӧйбаыс тӧдчана республикаса история боксянь. Буретш тані котыртісны зыранаса коммунистъяслысь медводдза съезд, кӧні делегатъяс вӧзйисны лӧсьӧдны коми автономия. Это единственное, может быть, здание. Та Комиын дзик ӧти стрӧйба, мый кыпӧдісны Петербургса архитектор Василий Андросовлӧн проект серти. Та стрӧйбаыс йитчӧма Коми Республикалӧн артмӧмкӧд. Та Усть-Сысольскын аньяслы медводдза велӧдчанін. И 1914-ӧд восянь стрӧйбаыс колис важкодьыс, тані нинӧм эз вежсьы. Весиг кок улын куйлӧ сідз шусяна метлахскӧй плитка, мыйӧн ёна вӧдитчылісны 19-ӧд нэмся Петербургын. Колӧ казьтыштны и мукӧд стрӧитчан материалъяс йылысь. Подрядчик висьталӧ, гимназияыс дыр на сулалас. Стрӧйбасӧ бура кыпӧдлӧмаӧсь, вӧдитчылӧмаӧсь зэв бур материалъясӧн. Сідз шусяна гидроизоляция пыдди тані пуктылӧмаӧсь, со этатшӧм сюмӧд кусӧк. Дзоньтасян уджъяс дырйи колӧ видзны стрӧйбалысь историческӧй чужӧмсӧ. Но рӧмса ывласа стенъяслысь та дырйи вежасны. Исторический, конечно, он более классический, пастельный, не жёлтый. Ми велалім, мый тайӧ стрӧйбаыс вӧлі виж, но збыль вылас кӧ, стенъяс вӧлісны югыдджыкӧсь, неуна персик рӧмаӧсь. Ӧні ми ставсӧ бӧръям и кутам лача, мый миян водзын кутас сулавны зэв мича велӧдчанін. Ӧні помалӧны дзоньтавны вевт да ортсы стенъяс, регыд нин босьтчасны пытшкӧсса уджъяссӧ. Ставсӧ кӧсйӧны помавны локтан вося май помӧдз, медым сентябрь медводдза лунӧ челядь мунісны нин выльмӧдӧм гимназияӧ. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.